Poila no lamsogo koborok explain video YouTube channel o norokni bagui koborok bai video ketal tubui faika belai nangkukmani video sini thani o kwbangma call tei message faika NEP 2020 back paper ni khe tamo amjokmung routine yakhoda hinui khwnai tongdi ang explain khai rioano NEP 2020 first semester back paper 2023 student rokni amjokmungni bo routine rikha bobo routine hinmale regular first semester rokni baksa no je back paper ni date naiui norok ni major minor interdisciplinary subject abono naiui norok amjokmungo achukdi tei TDPH rokni bo first tei third semester back paper ni date tongo o dino no a routine bai thangui amjokmungo achukdi hambai kha khlaio bujikhana hinui bujiya khe tola o comment khlai di hambai।